Chung hi. Tea break an nei lai mek. Hi va missionary te, mission board a khan, a lut an ta, kha an ti le an lut. Assam Hills Presbytery Vice Chairman Upa Laibun Hmar. An hoi e. Na, target sim khan decentralized na sim na, target sim. A dong dam um a ni. Nazareth Model High School Headmaster Pu Lalronghak Zote. Tulai hnai el khan NET a clear zo chau a ni mai. APS bang um hi, ṭawng nasa ni ti, tui khawm an dawn pawk pawk a lem ta. Assam Hills Presbytery Chairman, Upa Lalthienghlim Tuolor. Hi Pu Lalthangpui Sakhum a na, ama hi Assam Hills Presbytery Musical Board Secretary sin thaw lai mek a na. Chun an Pu Rothlir hi Musical Board Finance. Finance. Chun hi Treasurer. Pu Mahin, Pu Lalrokhawm. Hotupa hung en ri. Pu Lalrokhawm Pangamte. Treasurer. Musical Board Treasurer sin chel lai mek. Hotupa. Musical Board zan zan khan session voi khatna chu nei lo ni ta. A tlangpuiin mikhuol hi iengzam an hung phak a ti hai vel kha. A dang dang iemani report tlangpui kha mi hang pe pek la ṭha a ti e. Le lawm. Musical session. Nu le pa an thi hmangin tarik 11 zan dar 6 chinna khan nei a nih a. Local tina hmangin palai pahni pei, chairman secretary hai hmangin ṭha taka rel a nih a. Palai mi 42 fe khawm a nih a. Rawngbawlna Presbytery sunga local music training ti dam, examiner training ti dam, rawngbawlna ding tam tak hai taka rel a nih a. Chun, vawisun hi department-a palai kan ni angin. A pen dok sa ni dun. Boi ta ran te. Hei ta ta ki tho ding. Lo te song pala su se mo i do ni ong sori. I do ni ong sori. Tlangval Albert Pangulate, ICI Muolhoi Local KTP Ṭhalai Secretary ni lai mek, hi nunghak Lalrovel, Reverend Thangur Awardee 2000? 15. First Reverend Thangur Awardee. First. Presbytery 66, Assam Hills, ruoi tumtu hi Nazareth Model High School a nih. Mipuiin khop le thlai takin an fak a, sungtu Muolhoi ICI Local Festival hai khom inpak an hlaw le, an bawngsa le vawksa sung an hnik le a. Chuleiin chun, an call road a nih, an du hle a nih.